Suu, aallartiinnarlugu. Qanoq ateqarpit? Isak Hammer. 49 ukioqarpit? 49 ukioqarpunga. Qanoq isumaqarfigaajuk nunatsinni kristumiussutsikkut? Kristumiussuseq kulturikkut kingornussaq. Maannakkut killiffitsinni isumaqarpunga annertoorujussuarmik allaninngaanniit tatigartorneqartutut isumaqarfigalugu. Peqqutigalugu imaat upperisarsiortut allat aamma arriitsumik isaanerat takussaaleraluttuinnarpoq, taavalu aamma oqaluttuarisaanitsinni immaqa kristumiussutsip pingaartinneqarnera milliartortutut isumaqarfiginarluni massakkut. Taama massakkut taamatut isumaqarfigaara. Annikilliartorpoq soqutigineqarnera. Qanormi isumaqarfigaagit kalaallisut oqaatsigut? Kalaallisut oqaatsigut atorluarsinnaasutut isumaqarfigaakka. Taavalu aamma nukittuutut isumaqarfigaakka. Imaattoq atugaanerat taavalu aamma pisortaqarfinni immaqa sannginnerusutut isumaqarfiginartarpoq marloqiusanik taakku atuigamik, aammalu immaqa qallunaatut danskisut immaqa atuinerat annertuallaarluni. Taava kisianni inuit akornanni kalaallisut oqaatsit atorneqarnerat nukittoorujussuuvoq taassuma tungaanut. Kisianni maluginiartagara uaniippoq, oqaatsit isumavii assigiinngitsutigut allanngoriartortut imaluunniit allaanerusumik atulerneqariartortut. Qanormi isumaqarfigaajuk soorlu peqatigiiffilerineq imaluunniit nammineq piumassutsimik peqatigiiffilerineq? Oqarutta immaqa ukiut qulit matuma imaluunniit ukiut 20 matuma siornaminngaanniit utoqqatserpunga. Nukillaanganerujussuuvoq ullumikkut. Aamma inuit ataasiakkaaginnaavallaarput soorlu peqatigiiffinni immaqa ilaatigut arlalinnik sulisartut. Taavalu aamma kaammattoqatigiinneq taassuma tungaanut annikippallaarujussuartut isumaqarfigisarpara peqatigiiffinni nammineq piumassuseq aallaavigalugu sulineq inuit ikittuinnaat akornanni nukissaqarfigineqarpoq aammalu taakkua sulisut nukittoorujussuartut isigisarpakka. Peqqutigalugu piffissarujussuaq atortaramikku taavalu aamma unnuppassuit, ulluinnarpassuit piffissaq tassunga atortarlugu. Soorlu timersoqatigiiffinnut tunngasut. Taakkua immaqa annertunerpaamik pilliuteqartarput. Makkua allat immaqa peqatigiiffiit ikittuinnarnik ilaasortallit aammalu inunnik immaqa ikittuinnarnik sammivillit. Aatsaat taakkua aamma nukiit immaqa suli taakku mikinerupput. Tassami sannginnerujussuupput. Qanormi isumaqarfigaajuk kiffaanngissuseq? Kiffaanngissuseq. Nunatsinni kiffaanngissuseq immaqa marloqiusanngorlugu oqaatigisinnaavarput. Immaqa kiffaanngissuseq annertoorujussuuvoq periarfississutaanera qanorluunniit atorneqarusukkuni, periarfissaanngissaartorujussuuvoq nunatsinni. Immaqa inuit naqisimaneqanngillat, inuit qanorluunniit inuunissaminnut inatsisitigut illersugaapput. Taamaattumik taassuma tungaatigut, tassami kiffaanngissuseq ajunngitsorujussuarmik inisseqqavoq, kisianni immaqa aamma illuatungaani kiffaanngissutsimi atornerluineq aamma annertuallaarluni ila. Qanorluunniit iliorsinnaavammi inuit eqqarsarsinnaanerat imaattoq. Annertuallaartutut aamma isumaqarfigineqarsinnaavoq ajortup tungaanut isigissagutta. Soorlu inuit isumaqarunik inoqatiminnut qanorluunniit iliorsinnaallutik. Inoqatiminnut qanorluunniit oqalussinnaallutik. Inoqatiminnut ajortuliorsinnaallutik. Taassuma tungaanut annertuallaamik atorneqartutut isumaqarfigisarpara peqqutigalugu killissarititaasut sakkortuallaamik ilaasa qaangerlugu atortaramikkit. Soorlu Facebook qiviarutsigu inuit pissusiluguttaat ajoraluartumik annertoorujussuupput. Akerartuinerit imaluunniit nakkarsaanerit inoqatinnut. Taassuma tungaanut kiffaanngissutsimi atornerluinertut isigisarpara taanna. Qanoq isumaqarfigiviuk ilorrisimaarneq? Ilorrisimaarneq aamma immaqa kiffaanngissusertullu oqaatigineqarsinnaavoq ilarpassooqarpugut ilorrisimaartunik imatut, immaqa susoqarpallaanngikkaluarlutik inooqataarujoortut. Taava aamma illuatungaa inuunermini inuuneq iluamik atorlugu iluarisimaarlutik ilorrisimaartorpassuupput aamma taassuma tungaanut ajunngitsumik atorneqarnera aamma annertoorujussuartut oqaatigisinnaavara eqqissillutik angerlarsimaffimminniittut, eqqissillutik suliartorsinnaasoq angerlartartut. Ilorrisimaarlutik angerlarsimaffimminni ilaqutariittullu ilorrisimaarneq. Taassuma tungaanut immaqa allanut akulerussuuppallaanngikkaluarlutik taamatut ilaqutariittut inoorilaartut. Ilorrisimaarneq taassuma tungaatigut annertuusut isigaara. Qanormi isumaqarfigiviuk kiffaanngissuseq? Nammineerluni kiffaanngissuseq inuttut. Kiffaanngissuseq. Imaluunniit ammaneq. Ammaneq. Aap, aap, taassuma soorlu aatsaat oqarnittut kiffaanngissuseq eqqarsaatigalugu matoqqasorujussuuvugut. Immaqa matoqqasorujussuartut uanga isigisarpakka inuiaqatigiit. Tassami oqartaraluarpunga ammasumik pissuseqarluta kisianni immaqa apeqqutit ataasiakkaat isigissagutsigit soorlu kinguaassiuutigut atornerluinerit matoqqaneq annertuallaarujussuarpoq. Ilaqutariit akornanni persuttaasoqartarpat matoqqaneq annertuallaarujussuarpoq. Ilaqutariit akornanni imigassamik atornerluisoqarpat imaluunniit ikiaroornartumik atornerluisoqarpat, tassami soorunami imaanngikkaluarpoq kikkut tamarmik matoqqaarujussuartut kisianni immaqa oqallisigineqartarnera soorlu ammasumik oqallittarneq, ataqqeqatigiittumik oqallittarneq, taassuma tungaanut eqqarsarutta isumaqarpunga matoqqaneq annertuallaarujussuartoq naak ammariartorneq arriitsunnguamik soorunami immaqa qujanartumik aappaatigut immaqa immitsinnut mianersuulluta aamma pisariaqarnerput immaqa pissutigalugu ammaneq annikippallaarpoq suli kisianni imaassinnaavoq aamma inuit ikippallaarnitsinni peqquteqartut kikkut tamaasa ingammik illoqarfimmi mikinerusoq isigalugu kikkut tamaasa ilisarisimavagut atigisigut ilaa qanoq pissuseqarneri ilaalu ilanngullugit taakku imaassinnaavoq taassuma peqquteqartoq. Qanormi isumaqarfigiviuk naligiissitaaneq? Naligiissitaaneq ukiuni minnerpaamik immaqa oqarsinnaavugut minnerpaamik 30 40 tungaanut ingerlasuni oqallisigisarparput kisianni aamma immaqa isummersorfigineqarnera annikippallaartarpoq pimoorussilluni. Soorlu immaqaluunniit aamma oqarsinnaagaluarpugut naligiissitaaneq qangami sanilliullugu annertunerujussuugaluarpoq kisianni aamma atorneqarnera immaqa suli ilarpassuineq aamma annikippallaarluni. Oqallisigineqarnera siuariartorpoq, annertusiartorpoq. Utoqqatserpoq. Qanormi isumaqarfigajuk inatsisitigut naligiissitaaneq? Inatsisitigut naligiissitaaneq paasisimaneqarnera imaluunniit atorneqarnera imaattoq nalilersorminaappoq utoqqatserpunga quersuaaraq. Nillianikuna. Imaattoq, inatsisitigut naligiissitaaneq qanoq paasisimaneqartiginera aamma apeqqutaasorujussuuvoq annikitsuararsuartut isigivara peqqutigalugu ulluinnarni inuunitsinni inatsisit imatut ilisarisimannginnatsigit aamma qiviakulannginnatsigit. Taamaammat qanoq atussallugu aamma nalusarlutigu. Taamaammat isumaqartunga annikippallaamik ilisimasaqarfigaagut taassuma tungaa. Qanormi isumaqarfigaajuk katiteqatigiinneq? Assa. Tatigeqatigiinneq isumaqarpunga, qangamut sanilliullugu soorlu ammasumik isigissagutsigu qangamut sanilliullugu. Tatigeqatigiinneq ammanerusumik oqaatigilernikuuarput kisianni aamma annikippallaamik atorneqartutut isigisinnaavara soorlu ilaqutariit akornanniluunniit qiviaraanni ila. Taava imminnut qanoq tatigitigiinneq ilarpassuisa immaqa atornaluarput soorlu akornatsinni ila qanoq tatigissuara imaluunniit soorlu apeqqutit immaqa amerlanerusarput oqarnissamut tatigaakkaminngaanniit. Sooq ila, soormi ila imaluunniit tamakku assersuutigalugit. Immaqa taanna amerlavallaat atortarparput. Tatigalutimi oqarnissaraluatsinni soorlu. Takutissarivaat soorlu siuliani oqaatigisattut ila qanoq inuit pissuseqarnerat qiviarutsigu soorlu pissusiluutit tungaanut qiviarlugu annertuallaamik inuit qinngarsuinerat ila assersuutigalugu politikkerinut tatiginninnerat mikisoralarsuuvoq inuk tassami. Mikisoralarsuanngortarpoq tassunga saakkaangat kisianni aamma immaqa ilaqutariittut soorlu ajornartorsiutit annertuallaalertarput immaqa aamma taanna annikippallaamik pigineqarsimagaangat. Qanormi isumaqarfigiviuk nunarput tamaat isigalugu iloqqisimaarnartuuaa inuiaqatigiinni inissisimaneq? Immaqa procentinngussagutsigu inuiaqatigiit 70 procent iloqqisimaartutut qiviarsinnaavagut soorlu ulluinnarni inuunerminni toqqissisimallutik angerlarsimaffeqarput immaqa ullut tamaasa nerisassaqarlutik, ullut tamaasa angerlarsimaffissaqarlutik toqqissillutik. Tassa kialaartumut ila kisianni aamma nunarput aamma inoqarpoq qimaaffissaaruteqqasunik, oqqiffissaaruteqqasunik. Taava aamma ilaqutariit immaqa iluanni nillertumik angerlarsimaffeqatigiittut. Taassuma tungaa isigissagutsigu inoqarpoq takusinnaasarput malillugu iloqqisimaanngitsut aamma immaqa inuunerminni ukiorpassuit ilaatigut iloqqisimaaratik inuunertik atoraat. Sumunnarfissaqaratik, sumunnassallutik nalullugu, sussallutik nalullugu. Suliffissarsiorsinnaanertik nukissaqarfiginaguluunniit ila. Soorlu inoqarpoq taamaattumik taamaammat illoqarfinni anginerusunik taakkua immaqa takussaanerat annertuneruvoq ukununnga illoqarfinni nunaqarfinnullu inukinnerusunik sanilliullugu. Aamma oqaatigisinnaavarput illoqarfiit milliartortillugit, inukilliartortillugit. Iloqqisimaarneq immaqa ersarinnerusarpoq takujuminarnerusarlunilu. Immaqa annertunerusarlunilu. Immaqa isumaqarnarluni annertunerusoq. Tassa qujanaq, taakkuinnaappoq apeqqutissakka.